Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mơnuih ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă mơ̆ng tơlơi phiăn laih dơ̆ng hmâo čar rơngiao mơthưr rơi kơ tơlơi ruă ruê mơ̆ng tơlơi hơdip tŭm rĭm lŏn čar hmâo tơlơi soh tơlơi phiăn kơ pôl ană mơnuih. Yua anŭn mĕt wa, kơ abih bang bruă ră anai, tơdang tui sem lăng rĭm čar, ră anai ră kơñăm ba gah anih Đông Nam Á, kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam, kơ tơlơi sa, mrô sa, kơ tơlơi pĭ pet, laih ngă sat pơdjai mơnuih, ƀu hmâo tơlơi gun tăk mơ̆ng tơlơi phiăn luật quốc tế ôh. Yua kơ lĕ ñu ƀu lăng tơlơi phiăn quốc tế lĕ ñu ngă tui kơ ñu thâo čang čê kơ ñu tui ngă, ñu pơmĭn tui rơnŭk thời bao cấp tih ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh hơdră kơ tơlơi phiăn arăng brơi laih mă mơ̆ng rơnŭk kơ tơlơi đưm tih mơnuih Do Thái, người Mỹ. Kơ tơlơi mă bruă laih dơ̆ng ñu ký kết arăng hmâo ƀuăn krăp brơi rĭm čar thực thi kơ bộ luật, ñu yua luật kơ tơlơi phiăn, tơlơi phiăn tuyên ngôn độc lập. Anŭn tuyên ngôn độc lập anai yơh arăng mă brơi tơlơi phiăn abih bang rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi luă gŭ kơ tơlơi ană mơnuih. Anŭn rơnŭk ñu iâu thời chiến hăng rơnŭk thời bình anai ñu pha ra. Yua anŭn Yuan lĕ ñu yua anŭn thời chiến ñu anŭn yơh ñu mĭn tơlơi dưi. Ñu yua tơlơi anŭn yơh, ñu yua tơlơi tang lĕ mơnuih. Ka ñu yap pơhmutu. Anŭn ka ñu nut ka, ka lŏn nut ka ñu ñu lĕ. Samơ̆ rơnŭk đưm tih. Anŭn rơnŭk anŭn arăng ka hmâo sáng tạo anai tih ôh. Yua rơnŭk anŭn yơh kơ tơlơi rơnŭk đưm tih ƀuh mơ̆ čar Mi ñu mơdlưh čar Nhật Bản, čar Hiroshima. Yua pă kơbiă, kơbiă tơ anŭn tui đưm đă hlâo hmâo tơlơi rŭng răng tơlơi kơtang tĭt lăm čar Nhật, Nhật Bản yơh, Nhật yơh. Tơlơi kơtang, tơlơi sung blah, laih dơ̆ng tơlơi djă phao, djă thŏng, pŏk tơlơi pơrkoh. Samơ̆ ñu hmâo tơlơi phiăn ñu hmâo pă, Mi ñu hmâo laih tơlơi boh pơtuh. Lăm sa sar boh pơtuh ñu djai boh pơčar. Tŏ mơnŭn ñu huĭ. Anŭn arăng hmâo nhắc, arăng hmâo lĕ, kơ lĕ arăng Yuan pia nhắc nhở kơ tơlơi phiăn mơnuih lĕ tŏ anai lĕ ñu plih. Yua mơ̆ng pă arăng cấm vận Cuba. Phrâo pŏk lĕ anai, yua kơbiă mơ̆ng kơ tơlơi ñu ngă ƀu hmâo djơ̆ tơlơi phiăn. Anŭn anai kiăng đĭ mơ̆ tlôn ră anai ta ƀuh hiư̆m pă, ƀơi čar Việt Nam dŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu tui gŭt ôh tơlơi phiăn arăng brơi kơ dŏ pôl ană mơnuih. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn, ñu dŏ lŏn čar arăng mơ̆ pơrai rơdơ̆ng, djai rơdơ̆ng. Yua anŭn hă anai lĕ arăng dŏ treo tơlơi chính sách, chính sách đen tơ ñu, brơi ñu thực thi. Pơ ñu ƀu thực thi ôh, hiư̆m pă bruă arăng ngă, arăng pơčeh, tui ră anai arăng pơmŭt ñu danh sách đen CPC. Laih ră anai. Anŭn mơ̆ng thŭn 2025 anai, arăng ƀuh arăng brơi dăng ƀôn sang, mơnuih dăng ƀôn sang. Hăng pơmă bruă hăng tơ ñu, laih dơ̆ng tơña kơ pơpih pơ̆ng bruă. Arăng brơi tơ ñu kiăng yap mơnuih, hlơi ñu kiăng yap, tŭm djuai anai. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă hmâo 50, 54 djuai anai. Ƀơi anih lŏn čar ngư. 54 djuai anai, anŭn ta ƀuh hiư̆m pă, 54 djuai anai lĕ ñu khŏm hmâo kơpul. Pô hlơi mơnuih bản địa. Pô hlơi mơnuih tuai. Mơ̆ng anŭn arăng ƀuh yơh. Laih dơ̆ng hă anai ană ƀôn sang ta lu pơmă kơ tơlơi rŭng răng mơ̆ng tơlơi sang dŏ, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hmâo ngă. Tui hrơi tơbrơi tơbri ih ƀuh laih, ñu mă wơ̆t ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆, kơ tơlơi nao pơkơdơ̆ng, ñu yă ƀiă đỡ đảng. Ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Hlơi ñu mă, gah tơlơi đaŏ, ñu mă hlâo, rơnŭk hlâo dih mă mơ̆ng 2013, hmâo mơ̆, ñu mă mơ̆. Laih dơ̆ng truh 2020. Ñu iâu mơ̆, ƀing kơpul đaŏ ană ƀôn sang ta. Hlơi đại diện ñu ngă ƀiă đỡ đảng, hlơi ñu iâu, ñu Siu Kim. Anai yơh. Laih dơ̆ng gah đăk anih kring Đắk Lắk, ơi Sdrak. Pơ kơ bruă tơlơi keh găl ană mơnuih tlông bruă prong tăm anai hiư̆m pă, hlơi ñu iâu, mơ̆ng anŭn Y Thông Ni, gah kring Phú Yên. Yua hơget lĕ, ñu mă ƀơi anŭn. Yua dah lĕ ñu mă ƀơi anŭn, brơi anai hiăp, brơi tơdah ruă ruai tơlơi đaŏ, ñu hmâo laih, Siu Kim. Gah Đắk Lắk, ơi Sdrak, ñu lĕ tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi rơngai laih. Samơ̆ tơlơi rơngai, rơjư̆ tơlơi rơngai kơ tơlơi phiăn mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta pô, tơlơi rơngai kiăng ta kơ đảng brơi, đảng brơi đuč. Yua anŭn ană ƀôn sang ta lĕ tŭ čruk čơlan. Ta lĕ ñu đa ñu hiam pă hiam pă ñu lĕ ta đaŏ kơ Yuan anai wĕ. Yuan kơ đaŏ Ơi Adai, ta đaŏ Ơi Adai mơ̆n ƀu djơ̆ mĕt wa. Yuan ñu đaŏ ñu lợi dụng ñu plư, yang ta ƀu djơ̆ ta đaŏ Ơi Adai brơi, ta đaŏ Ơi Adai, ñu ƀu brơi ih, kơnơ̆ng ih hrăm ñu brơi. Lĕ tơlơi bruă ngă ih kiăng anai ƀu brơi ôh, kiăng tui gưt Ơi Adai hơjư̆ jơlan ƀu brơi ôh. Ñu pơtô hrăm ih hăng tơlơi khăp, ñu pơhrăm ih hăng tơlơi luă gŭ. Yua kơ lĕ, samơ̆ brơi ta thâo abih bang bruă, anăm pơmĭn ôh hăng tơlơi lĕ kơnuk kơna Yuan anai ñu thâo pơhrăm ih, ih bơni kơ ñu mơ̆n. Ñu yua pơhiăp Ơi Adai mơ̆n, blah pơhiăp Ơi Adai mơ̆n. Ih ƀuh tơlơi đaŏ kơ ñu, lŏn ala. Hlơi hmâo hră bằng cấp kah. Tui hăng ngă kông lian. Laih lŏng hlơi hmâo sang jơnum kah arăng yap ñu pô djă prŏk Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Anŭn ih pơkơnar hăng rơnŭk Yêsu đưm, pơkơnar rơnŭk đưm đưm dih, ñu djơ̆ mơ̆ tơ rơnŭk ta anai. Yua anŭn yơh kơ mơi dŏ anih tơ̆ng krah lian anai mơi mơtă kơ ană ƀôn sang plei pla Dega ta anai lĕ ƀing Yuan anai mơ̆ng anai anăp ñu rŭng mă. Anŭn ka ôh mơ̆ng anai anăp ih ƀuh lah anai lah hmâo laih ñu hiư̆m plư thưr kơ ană ƀôn sang ñu kông čing. Lĕ anăp anai dơ̆ng lĕ ñu yâo cà phê. Anăp ih ƀuh laih, tui arăng iâu anai Nguyễn Phú Trọng ñu djai laih. Hlơi hrua kơ Nguyễn Phú Trọng? Ông Tô Lâm. Mơ̆ng anŭn phái đoàn Tô Lâm mơ̆ng anai anăp arăng iâu ñu kiăng ñu trình bày kơ abih bang bruă hơdră ƀơi adih, hơdip ƀơi lŏn anih čar Dap Ngư. Yuan biă Tây Nguyên Đông Vân. Anŭn kơ ñu, kơ tơlơi ñu mơdah, tơlơi ñu mơdah, hơdôm kơ tơlơi ñu dưi ngă laih, hơdôm ñu ka ƀu ngă. Mrô sa, mrô dua, kơ tơlơi ngă hiư̆m pă. Pô mơnuih. Ră anai người thượng ñu ôh, mông anai yơh ta ƀuh, ta tơkơn dŏ ƀiă blan dơ̆ng, ta ƀuh yơh. Hơnai tơ ñu hlâo dih lăm ngày 12 tháng 2, hlâo, ngày 12 tháng 11. Ñu arăng tơña kơ ñu lĕ ƀing tŭm đại sứ laih dơ̆ng arăng họp mơ̆ng tơpul mă bruă kwar tơ ñu nao, phái đoàn tơ ñu nao. Ñu lĕ kiăng trả lời ƀing anih mă bruă mơ̆ng 140 quốc gia. Kơ tơlơi trả lời kơ lĕ arăng kơ bruă arăng thâo krăn mơnuih Dega hlơi ñu. Laih hlơi Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam ñu kiăng tŭ mơnuih anai. Yua anŭn ih lăng Yuan sŏp tăm yơh kơ tơlơi ñu plư ană ƀôn sang ta ngă kông čing, kơ tơlơi ngă gum gôp anai. Hmâo prăk blơi kơbao, ñu blơi kơbao, hmâo prăk blơi rơmô, blơi rơmô tơlơi ngui ngor, ñu iâu tơlơi hòa hợp dân tộc ñu iâu. Đoàn kết dân tộc, hòa hợp dân tộc. Anŭn tơlơi ñu ngă anai hiư̆m pă. Gĭt tŭ yua kơ ană ƀôn sang Dega ta, ta hmư̆ kơ tơlơi ñu tơlơi anai. Yua anŭn hơnai ană ƀôn sang ƀuh kâo anai mơi tŭ đom hơnưh kơnuk kơna dah ƀu nao kơ ñu, dah ƀu nao kơ ñu tăm mơi djai yơh. Mŭt đaŏ kơ ñu, ñu thâo khăp pap kơ mơi biă. Mơi mŭt kơ tơpul ñu, ñu lui hơnưh kơ mơi. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Yua dah ră anai kơ tơlơi dưi, hăng tơlơi găl ta pô djă mơ̆n. Tơlơi ñu brơi prăk, ƀôdah ñu brơi rơmô kơ ih, ƀôdah ñu ngă pơ sang kơ ih, bruă tơlơi phiăn ñu kơ kiăng ngă mơ̆ng đưm, ñu brơi tơlơi phiăn ñu kơ ngă, ñu ƀu ngă đôč, ƀu djơ̆ yua ih hmâo bruă anai ñu ngă brơi ih. Anŭn tơlơi ơi yă ñu hmâo ƀuăn đưm đă ră hlâo dih, plei pla ta mơ̆ng đưm dih, mơ̆ng ih hông nuk. Rĭm čô ană ƀôn sang ta ih kơpă klơ̆ng. Laih tŭ ƀing anŭn ih ƀuh. Ƀing anŭn ngă bruă ñu ƀuăn krơ̆ng laih. Kiăng ngă sang brơi anai. Rơdêh anai, jơlan anai ngă brơi tŭm ta čem tăp phơi lĕ tĭk mơ̆ hmâo luč prăk. Rơngiă kơ anai ƀuh. Samơ̆ ră anai ih lăng Yuan ñu hơtai hiư̆m pă lĕ. Sang Yuan hăng sang Đê sang Jrai hiư̆m ƀơi. Ñu mơsĕ mơ̆n. Laih tơlơi hơdip ană ƀôn sang ñu, ană ƀôn sang ta ñu mơsĕ mơ̆n. Anŭn ñu kiăng biến hóa ih pih, ñu kiăng plih ană ƀôn sang ta kiăng tui Yuan ñu thâo ƀu djơ̆. Tơpul ană bip ană mơnŭ ñu thâo ƀu djơ̆ ôh. Bip mơčăt luai mơ̆ iam wa. Mơnŭ ñu thâo luai mơ̆ iam. Yua anŭn ta hơdip hăng ñu phara tăm yơh. Anŭn ñu kiăng biến hóa ta ƀu dưi ôh či. Yua anŭn hă anai lĕ hiư̆m pă. Ñu ngă tơlơi hiam ăt tăm hơdră kơ tơlơi trŭn. Ñu iâu kêu gọi toàn quân, toàn nước ñu iâu hòa hợp dân tộc. Hơget ñu ngă anai ñu huĭ ih mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi arăng tách rời kơ tơlơi ñu, arăng tơña kiăng bản địa ƀôdah ly khai, ƀôdah ñu iâu điều trị, tự trị. Tơdah tự trị lĕ ƀu hlơi tự trị anŭn chính đảng ñu iâu Cộng hòa ƀing Yuan hải ngoại anŭn ñu nao tự trị. Samơ̆ ta dua boh Yuan ta kiăng mŭt hăng ñu mơ̆, ta ƀu thâo mŭt hăng ñu. Yua dah sui thun laih mĕt wa ayŏng ƀôn sang. Anŭn sĭt nik mơi ruă ruê anai ka ƀu tŭm nŭm mơi tlaih čun mơi ƀiă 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 đôč brơi ih pơñen lĕ pih păng trap sen lăng. Anăp anai arăng iâu tơ ñu, dŏ ƀiă blan dơ̆ng ta ƀuh yơh. Tlaih biă. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi ană ƀôn sang ñu Yuan ñu rŭng, ñu prăp mĕt lĕ laih kơ tơlơi lơ 30 blan 4 thun 2025. Pơ ană ƀôn sang ta lĕ, anai ñu kơčưm pih blan anai, anai lĕ ƀiă truh blan pă laih, anai lơ 27. Ta sem lăng tơlơi rŭng ană ƀôn sang ta, hăng Yuan ñu pô, yua dah pô hlơi ƀu nao mŭt ôh ñu, ñu či mă lu mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta. Hlơi ñu mă, mă tơ̆ng ƀing hmâo sổ đen anŭn, sổ đen hlơi, mă mơ̆ng 2001 dih. Đuaĭ Campuchia, đuaĭ klĕ. Lĕ mă mơ̆ng ñu mă mơ̆ng 2001 nao krư̆ laih, hơnai nao đa an treo đa, abih an treo laih. Ñu mă klĕ abih, iâu klĕ abih. Lĕ ƀing dŏ mơ̆ng Thái laih, ñu klĕ, ñu iâu klĕ abih. Tui anŭn ană ƀôn sang ta rŭng bơni pơnăp. Tơdah ƀu thâo răng ôh mơ̆ng anai. Tơlơi đŏm yơh. Mĭt wa. Ƀu hmâo pô hlơi tlaih ta pô. Anŭn ƀơ̆ng anai Jrai New Free pơčeh tơlơi jơleh. Bơni ta ƀă anih ƀơ̆ng.